Danki pa ta huntu, huntu ku nos. Nos a haña un bon notisia di eh, un, un think tank di, di Merka. Mi no sa kiko ta e palabra na papiamento precies, pero Global Americans a kuminsá ku un proyekto di um, investigashon tokante e kambio di klima den Karibe i señor Rosario ta uh, un di e partisipantenan den e proyekto. Kiko e ta precies, pero na promé instansha, kiko ta e think tank Global Americans? Bon, Global Americans ta mas ku solamente kambio di klima. Básikamente e ta tene su mes, laga nos bisa, ku tópikonan ku tin relashon ku derechinan humano, demokrasia i tipo di kosnan hopi relevante awor aki den e region di Karibe, ke men e parti di gobernabilidat, anto naturalmente huntu kuné e kambio di klima ku naturalmente ta un di e kosnan ku por bai influensiá nos bida. Fo'i djawor aki e ta así a kaba, pero ku den futuro e lo tin un influensia grandi. Kiko ta e proyekto di investigashon ta enserá presis? Bon, e proyekto ainda mester determiná tur e diferente fasetanan, pero básikamente loke nos ta bai hasi ta trese dilanti e peligernan básikamente ku tin ku kambio di klima pa Karibe i Latinoamérika i prinsipalmente mirando e echo ku semper un isla ta mas vulnerabel ku un pais grandi ku no ta un isla manera un Kanada òf un Merka, nos ta mas vulnerabel pa kambionan di klima. Es mas, ekspertonan Ya caba a bisa cu den e loke ta sigui di e siglo aki nos lo bay haña mucho mas actividad, por ehempel di awaceru torencial, di cosnan di naturalesa, desasternan di naturalesa cu naturalmente tin su consecuencianan pa nos salud. Laga nos pensa riba dengue ku muskita ku mas kos, pero tambe konsekuensia pa nos agrikultura, ke men nos seguridat alimentisio i asina varios aspekto ku ta ligá na kambio di klima i pa nos komo un isla chikitu, prinsipalmente e subida di nivel di laman lo ta algu preokupante mirando mi ta kere nos tur ku kana den Punda i otro banda ta mira ku e nivel di laman no ta dje hal no ta dje abou ei i ku subida di algun sentimeter esaki lo trese un desaster pa nos siudat kapital. Mi ta komprondé. I kiko e think tank, e Global Americans ta bai hasi? Ta bai konsehá gobièrnunan òf e ta bai konsehá Nashonnan Uní? Kiko mi por, kiko minister, meneer por splika tokante esaki? Sí, ke men promé nos ta bini huntu, pasobra tin ekspertonan di tur área djaki banda, por ehèmpel di Barbados, di Trinidad, di Merka, di Colombia, i lo bini algun rapòrt i e intenshon ta ku nos ta haña orea di e decision makersnan den nos region. Anto esei ke men práktikamente esun prinsipal ta parlamentonan, parlamentarionan, gobièrnunan, pero tambe organisashonnan no gubernamental, tambe hendenan di akademia. Ke men e intenshon ta pa nos informá e hendenan aki, e instansianan aki, i prinsipalmente mi ta kere esei ta relevante pasobra aki na Kòrsou un dos aña pasá a start tambe un inisiativa finansiá pa UNESCO di Nashonnan Uní aki na Kòrsou i loke nan a konstatá ta ku e keho prinsipal di hende, esunnan ku a keda entrevistá, ta ku tin muchu tiki informashon. Ke men ora bo no tin informashon akinan, e ora ei bo no ta dje preokupá ei ku lokual ta pasa. I ora bo tin tiki informashon i no sa den e pais aki nos sistema di estadístika ta hopi malu, pero ora bo tin informashon esei tambe por yuda bo plania futuro. E por yuda bo tambe bini ku, kon bo ta bisa, ku proposishonnan di lei òf ku beleid pa ku un ke otro. I prinsipalmente mirando ku aki na Kòrsou nos tin kuater fuente grandi di polushon ku ta kontribuí na kambio di klima i eseinan ta primeramente nos refineria, di dos produkshon di awa, Di tres, transporte públiko, nos tur ku ta move riba kaya i tambe nos landfill. E kuaternan aki a keda identifiká komo kabes, laga nos bisa doló di kabes grandi pa nos isla i ta algu ku nos mester atendé kuné. I muchu tiki nos ta preokupá nos mes ku kosnan ku ta bai pasa den futuro. Nos gusta atendé. Den prensa of nos ku nos mes ku kosnan laga nos bisa un tiki hot al momento, pero muchu tiki bo ta tende parlamento ta bini huntu pa bai diskutí algu ku posiblemente ta relevante aki dies, aki 20 aña. Nos ta biba muchu den awe pa awe so i mi ta spera ku e think tank aki i e grupo ku mi ta den lo por trese un kambio no solamente aki na Kòrsou pero tambe den Karibe. I ta bon pa mi bisa mi no ta traha pa Kòrsou den e grupo aki, mi no a keda proponé pa ningun hende di Kòrsou, mi a keda aserká pa e grupo aki. Pa motibu di trabounan ku mi a hasi i ta hasiendo, pero naturalmente mi ta keda un yu di Kòrsou i kaminda mi por trese parti di mi konosementu i konosementu di e grupo grandi ku mi ta den aki pa Kòrsou òf pa e decision makersnan aki na Kòrsou semper lo mi ta dispuesto pa hasi esei. Hopi bon. Masha danki i mi ta spera ku nos lo tende algu di meneer i e think tank riba término kortiku pasobra e ta un problema grandi i manera meneer ta splika nos mester tin informashon tokante esaki i e idea ta si nos tin e informashon komo pueblo, komo parlamento nos por tuma desishon pa nos futuro. Eksakto. Danki pa e oportunidat. Danki. Sí.